Semion Rongphar Congress APHLC atum nelitum mathathe BJP atum chepahaithuji pusi EM Jagatsing Ingti kaningjepon. Diphu Girls College atum Freshers Social katalongpon. Karbi akhei aphan birta keme Kadom Bini Terangpi Doctorate degree kachepalongpon. Asam Sarkar hinpen lak isi woreng kibeji kachesi kachedang asai wosika cikloni phai kepang bong patangpo. Diphu pen manjada gari ke pacat pikpik ajok rat kisung nang. Don trok sir kiabra hinia Kongres atum BJP along kachepa'okdun. Karbi ang Autonomous Council along MSC kang wai mati election nang tibok ong ratcharya temonang kejap nang bad bom si theklong lo. Lason si kewang JMSC kang wai along sang TD mati Surupothar constituency ta non pen ratcharya temon kejap nang lit piktang lo. Haladak jasamet Karbi lo Charlie asong amepu Semion Rongphar sitame election ki thordon jia phanchi sik pamelo. Lapen arong kilut pangcheng tang lo pusi nelitum pherang kia tum birta ribdun long. Lasi Surupothar constituency pen jongsi Semion Rongphar thorlo polote KSC along non EM Kadom Jagatsing Ingti puthot kachepa'okdun phan kuan sungji la pen joji la soputhak non penta hong pen kelang atum munthidun bom lopusi birta ribdun long. Semion Rongphar election ki thor jepathak EM Jagatsing Ingti phan lamthekar juhut nang thakdun ke Surupothar along ke Semion Rongphar Congress APHLC pen chenglok madule thurta nelitum mathathe Ladakh ke BJP atumSI haithuvek ji pusi alang lihin pen lamboy nang pidun. Lapenjong si BJP tiket long leder pulote kaprekarat charia song long chepa'okdun thujima pukar johut nang ke thakdun ke tiket ke hang bang dopik ji bonta kelong ji ke inuet ji lasi komat ma tiket kelong halaphan cherap cheto pen pahai pon po pusi EM Jagatsing tia hin pen lam thenang paklang dun. MSC election के जांगिया चिकलोलो मते एप्रिल चिकलोलो को पानिसी असम चीफ मिनिस्टर डॉक्टर शर्मा पेन हेलो लासी नंगी MSC election of फन के चिसे non nelitum Surupothar constituency a candidate bangke non si high command bang chingwa jelang komat phansi ki PG ne same non nelitum kachisi kachedang ke lehenlo BJP a party Ladakh Surupothar constituency pen sitame ke ong dung abut pen ke hayi pan sin litum kachisik lasi non polling center ke do analong litum tor dam bom humri dam bom laso ka humri dam bang ke ren lo ke dam tang ning kan pho BJP a party pen kopilo ke claim ma Karbi Anglong Autonomous Council hin pen kopilo ke claim ba as a whole state government central government pen kopilo ke claim litum sarkar hin ben achievement kopilo Surupothar arat nu kopilo kelong laso puthak ang ton bentun chi thandam lo lasi laso ke thandam bomahut nitum non theklong lo kadu kawe raratum ta isi aning karong dolo akichun dolo amithang chi theklong lo litum Ladakh Surupothar lo aprang kawe hormu non ke thetan ai scheme den tumlong lo school hem 33 crore JNV model laso school hem ta non tumlong dun lo lapen 10 crore jitu culture complex sports and culture complex atani tumlong dun IB tani tumlong dun lason dak thak si kapre scheme towar pen chenglok lapen scheme soso orunodoy scheme pen chenglok self help group tuman poisa ki jitu akira ke pi lahe antang ton bentu Surupothar sorta arara tumta laso war sai long dun lo laso pen ning karong rara tumta aning cheparong lo lapen puthot BJP party pan ke ong dung abur men ke pahi pan se along tin da kachi sigring tin itum theklong la bang ke nil non na pupelo la ke party high command si bang ingwai po komata phansi Ladakh BJP a ticket piro na te ba best ma fittest ma bang high command tum bang chingwai po hala high command tum ateng pen nitum anu kadu ka veta me ka chikroidun angse nitum chikroi kre majuk pa ticket pilong sita nitum awe ke ong dung abot pen pahayi phasi tum chisik la si BJP bang high command ro
state long do central long do district long do alang tum bang insai po fites koloma hala so teng pen bang itum phan inu da phanak select po lahen lo Tante suruh berhad konstitusi pen ke KSA mai mate Semion Rongphar tai election kithoji tu alam do suruh berhad nang lagi labang chethan hurdo itu arjudun long Semion de akapreka party tum ta bang thurji sida hala so lahia putha bang ke nilitum ke chini dam de nilitum bang ke lai me thangkeng dat BJP party ke ong dung avot pen kachepahaithun nilitum non chisik bom la pen independent ta ho akapreka party congress ta ho kopane kopine APHLC ta ho lahe pen candidate do ta hai ave ta hai la nilitum lookout ka di lahe nilitum thanam de meten nilitum keng dat ke ong dung avot chepalongpo chepahai po la phasi nilitum chisik la pen jong si nang li BJP pen MEC tiket long le dat botang ko kaprek party long chepahaithuji la ajhe ka question bang ke nili nonang thang the bela ha question alam da nang klangkle nilitum angkleng siwet nilitum mani bang tiket long po ke hang bang doji mani bang tiket long le doji sa tiket ke long inudveji mati bang pli bang pho bang ko anle hang sitame inu si tiket long ji hala komar ma tiket ke long pha nilitum kadu bichara pet po pa hai po lahen la pen lanon nai tum tol program ko kete hi bomalong kaprek asong mana chepahaithuji nason chepahalong non nilitum atumi danang join dun lo Bini danang ke join dun do la pen congress pen non ke wangji angring itum chingki bom litum ton approach bom la sila tum da ami thangang bong chingwai bom la si non ta congress mohila congress putong ko pulone ko pin chini ne hala dak surupothar mondol along vice president lo sarika terangpi la pe alang lituma group bangke non litum along nang join dun erlo alang lituma group kadu ave bang thongke bakdo la tuma group nang join dun erlo la pen lang tum da chingwai bo pen congress long claim ta levelo akapreka party ke claim ta lewe rar phanthang ken protect he la si BJP alon nang chepahaithuji pen sarkar pen ke claim keme lang tum da thek dun long lo surupothar kaching thur amu la tang tum thek dun long lo la si non litum ke thek long ateng butang te ke ong dung congress la pen akapreka party tum da me BJP long jang dun kaprek ka college long ason se Diphu dharam nala long ke do Diphu girls college along ta thang ni phai krehiniar ni fresher social katalon padopon por phai ke pen ke padopon labang sojai megalong alhuiang bong Assam University Silcharon at pen akhei sar long sing teron tok bang sang pi monjiteron pi la pen ajit de batum chetong dun si mesen pen pachun pon Karbi akhei phan birta keme nai pen ta keme birta Karbi akhei tum ta non ke tok lang hin pa prang bomlo la sojok khe amana peng sitame nang bat bomlo Diphu Government College along Assistant Professor Kadom Bini Terangpi Doctor of Philosophy mate PhD kachepalongpon Assam University Diphu Campus along History Department along pen alang li PhD chepon ponlo alang li PhD ke claim athe pi lake cultural encounter of Karbis with the Ahoms and other neighboring tribes during the 17th and 18th centuries. Their impact on the Karbi culture. Alang liphan, Dr. Tahir Hussein Ansari Hinpensi, PhD ki claim along Kelangchari mate supervisor asai cherabdunlo. Kadom Bini Terangpi asonanim sopimar, khe along aphai nang bat plute, khe hamphang long tolang amonwar, ke jap chetangpo. BJP Sarkar tum kachechak lak isi woreng piponji pualam chunvek poma labang sawar sai kelong japhan owe mia tum nonapor lang kang igason benlo kedam tang Assam Assembly election mati em elekang wai hut
Asamalong BJP Sarkar tum toklang kethek lak isiari sojang atum phan BJP Sarkar wanglote woreng PG pusi lamchak chipi ponlo lapen la so tengsi Asamalong BJP Sarkar sinang charilo lapen lamchak ke piveka bang mate Dr. Himonto Biswa Sharma sinon ke Asam CM sitame nang manlo la sojok BJP Sarkar tum kachepa'okdun lak isiari sojang atum phan woreng ki PG phan chisik chedang bomlo lapen labang so sai ke bangji wosi ka chiklo ni phai ke ba prangsi grade ke thom lapen grade clear tuma phan aprangsi ki piponje phan chisik pon popusi Bini CM Dr. Himonto Biswa Sharma hinpen lam thepaklang pon tanglo Diphu pen Manjan adak gari kechat pikpik ajok rat kisung nang kaiketa towar ke dam okchikom rom nangkok mantuni ke munida phan ke patong mantuni ke gari hijan ka chetong mantuni ke chainong chelong phan ke patong penceng lok kaiketa Diphu Manjan towar ke dam ke bang phere meme pusi rat tum penche than pon lasi Diphu pen Manjan adak aron pen gari ke pawek japhan raikom sai khe tum pen koan ke ton kelang ardi pijine apor se thanpo labang to birta nang ke pale bang nelitum pherang ke Rustom Ronghang মই এইটো দোকানত বহি আছিলোঁ চাই আছিলোঁ গাড়ীটো বহুত স্পীডতে আহিছে তো আহি পেলাই মাৰিছে এইটো গৰুক নামাৰিলেতো মানুহ মৰিলে হয় পৰাই বহি আছে বুঢ়ী চুৰি ভাঙি পেট চেট ফালি দিলে এইটো জেগাত মানুহ কোনোবা থাকিলেতো কি হ'লে হয় না গাড়ী আজিকালি ইমান স্পীড কিয় হৈ থাকে এতিয়া আমাৰতো এইটো গুৰু হয় না প্ৰেগনেণ্ট আছে এইটো গুৰু আমাৰতো একটা খোৱা বস্তু হয় না এইটো আমাৰ কাৰণেতো তাৰ কাৰণে লাগিব ন ই আমাৰ কাৰণে গাখীৰ দিখিনি পালি থৈ আছে আমাৰ কাৰণেতো একটা মানুহ নিচিনা মৰম আছে তাৰটো আমাৰ কাৰণে লাগিব কি হ'লে আমাৰ কাৰণে গুৰু হ'লেও গুৰু লাগিব হ'লেও মানুহটো এৰিব নালাগে যদি নোৱা বাচি গ'ল মানুহ সোধক ইয়াতে কিমান এক্সিডেণ্ট আছে গাড়ী চাওক কেনেকৈ আহিছে পুৰা অফ চাইড আহি কিনি গুৰুক মাৰিছে এইটোতো বেয়া হ'ল ন Long MSC kangwai mate election aphan der pikpelo la sojok rachare tumangbong ar mukache sanseroya tumon ke jab lead bomlo la sonsi pini thang ni phai kre hiniarni bithung reng thama hawar matya constituency long don throksir kebra hini ya congress atum BJP asong long kachepa'okdun labangso congress arada phan KC CM Dr. Turam Ronghang hin pensi deng ponlo labangso kedeng amelong BJP ni hang Karbi long amepu Radip Ronghang dongka mukam town committee award commissioner Serlong kibe Jitu Terang board chairman Ditialal Hasnu bithung BJP mandala mepu tarjan lang thasa pen chenglok atum labangso melong chetong dun